Чэ, күндү ыалдьыттар, үтүө саргынан барыгытын. Бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр кэлбиккитигэр олус үөрэн тураммыт, биэриибитин саҕалыаххайыҥ. Бу оттон наһаа официальнай биэрии буолбакка, айардыын сарсыардааҥҥы чэй диэн чэй иһэ-иһэ кэпсэтии форматтаах тэрээһин буолар. Бүгүн биһиэхэ оттон ыалдьыттыы кэлэн олорор Елена Васильевна Куорсуннаах. Кини биһиэхэ бу соторутааҕыта сабыс-саҥа кинигэтэ «Сыгынах күлүгэ» диэн ааттанан күн сирин көрбүтэ. Оттон Елена Васильевнаны саха народнай суруйааччыта буолбуккунан бастатан туран тиитик истинигэ эҕэрдэлиибит айар аатыттан уонна бэйэм ааппыттан. Уонна оттон бу бүгүн биһиэхэ эмиэ ыалдьыт бөҕө кэлэн олорор. Кинилэргэ биһиги хойутуу тыл биэриэхпит, билиһиннэриэхпит. Бастаан дьэ ааптарбыт, суруйааччыбыт уонна кинигэбит тула биһиги көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэриэххэйиҥ. Туох суруйа ким суруйа ханнык суруйааччы кэлэн олороруй, туох кинигэтэ тахсан дьэ күн сирин көрөн биһиги аҕааччыларбытыгар оттон бу туох кинигэ тахсыбытын эмиэ билиһиннэрэр сылтан маннык кылгастык кэпсэтиэххэйиҥ. Онтон дьэ ыйытарбытыттан вопрос күнүөхпүт. Чэ, Елена Васильевна, мин бастакы боппуруоһумуттан билэн турар хайдах бу эһиги суруйааччы суолугар үктэнэн, туох идэлээх киһи дьэ бу маннык норуодунай суруйааччы буолан олороҕутуй, кинигэ бөҕөтүн күн сирин көрдөрөн бу курдук отобусунан маннык суолу талан сылдьаҕытый? Чэ, бастатан туран, күндү ыалдьыттарбытын уонна көрөөччүлэри, ааҕааччылары барыгытын бүгүн биһиги республикабыт күнүнэн ис сүрэхпиттэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Былырыын баччаларга республика күнүгэр миэхэ түбүктээх баай күн этэ, үчүгэй үөрүүлээх күн этэ. Ол народный суруйааччы диэн ааты ылбытым. Инньэ гынан бу республика күнэ бүгүн биһиги Ил Дархаммыт инаугурацията буолуохтаах. Онон бүгүн биһиэхэ саха дьонугар сүрдээх үөрүүлээх күҥҥэ манна миигин айар кинигэ кыһата ыҥырбытыгар махтанабын диэхпин баҕарабын. Суруйааччы суолугар турунуу диэн хаһан да суоҕа миэхэ. Суруйааччы ол буолуом этэ диэммин олох даҕаны хаһан да мечтайдаабат да хайаабат да диим. Суруйааччы диэн миэхэ ол онно ханна эрэ үөһэ сылдьар курдук этэ. Ол гынан баран оттон иһин биир школа диэн баар. Мин Тааттаҕа Чөркөөххө төрөөбүтүм. Инньэ биһиги онно улахан суруйааччылар төрөөбүттэрин быһыытынан школаҕа литература үрдээх күүскэ бэриллэр этэ, саха уус-уран литературата. Ол онно Дмитрий Степанович Жегусов диэн учууталлаах этим, ол учууталым литературнай куруһуок тэрийэн, онно уопсайынан уруоктарга даҕаны бу хайда эрэ литератураҕа сыһыарбыта. Ону оччолорго биһи кыра оҕолор рифма айын диэни, хоһоон диэни билбэт буоллахпыт. Ол көннөрү аахпыппыт да ахсааннаах буоллаҕына ол Кини үчүгэйбаатык рифмалыы, хоһоон сокуоннара диэн хайдахтарый диэн, поэзия диэн тугуй, кэпсээн диэн тугуй диэн, арамаан диэн тугуй диэн ол Дмитрий Степанович барахсан үөрэппитэ. Ол онтон олоттон кыралаан хоһоон суруйан киирэн барбытым. Ону кини ол хоһооннору бэйэтэ мунньа сылдьыбыт эбит учууталым барахсан. Онно Биирдэ школа юбилейыгар таххыбыппар ол альбомун көрдөрбүтэ. Бу хоһооннорум бу сылдьаллар диэн үчүгэй баҕайытык бардым маннык мунньа сылдьар эбит. Но көрдөрөн баран оччолортон оттон биһи бу хайы хэрээрэ этибит диэн суруйар дьоҕурдаах диэн. Онтон школаны бүтэрэн баран мин артыыс идэтин талбытым. Бу өр сылларга бииргэ сыанаҕа үлэлээбит, циркэҕэ үлэлээбит дьүөгэм Валентина Ивановна Чиркова кэлэн олорор. Үчүгэй баайытык биһи эдэр сааспытын барытын онно атаарбыппыт, көхтөөх баҕайытык бары айбыппыт-туппуппут уонна ол кэмнэрдээҕи ыччат сүрдээх маннык туохтаах этэ көхтөөх уонна эппиэтинэстээх этэ. Ылыммыт дьыалаҕар 100% бэриниилээхтик үлэлиигин. Онон туох да олох биир да концерка көтүппэккэ, биир да тугу көтүппэккэ ол эстрада, цирка биһигини хараактарбытын, майгыбытын оттон оҥорбута диэххэ сөп. Өһөс буоларга, бүтүөр дылы туруулаһыыга, ыарый да хайаан концерка таххыахтааххын диэн өлө да сытар киһи баар буоллаҕына концерт хайаан да барыахтаах. Дьон билиэт атыыласпыта диэн эппиэтинэс. Биир да мүнүүтэ концерка хойутаабаккын, биир да мүнүүтэ нүөмэргэр хойутаабаккын диэн провал диэн суох буолуохтаах диэн. Уонна аата барыта хойутаатын да провал диэн буолар. Ол онно үлэлээн баран университекка киирбитим, онтон университеты бүтэрэн баран, ото ол үөрэнэ сылдьар сылларбар уже хуруйан киирэн барбытым. Бастакы кинигэлэрим таххыбыттара. Ол оҕордук суруйууга киирэн барбытым. Оттон литератураҕа киллэрбит дьоннорбуна миэхэ Николай Егорович Винокуров-Урсун буолар. Биллиилээх поэппыт. Онно Николай Василий Егорович Васильев Харысхал буолар прозаҕа. Үчүгэйдик хайаабыт киһи. Такыйбыт дьоннор. Онон кинилэргэ бүгүн кинилэр хуоптар хомойуох иһин кинилэргэ улахан махталбын тиэрдэбин. Биллэн турар, онно Дмитрий Конович Сивцев Суорун Омоллоон миигин олох оҕо эрдэхпиттэн билэр киһи. Кини эмиэ этэн суруйааччы хайаан да бу буолаҕын диэн, эн суруйааччыгын диэн Наһаа үчүгэй уһуйан ааһа. Уһуйааччылар. Эдьиийим Сардана Платоновна Юнская эмиэ Союзка киирэрбин кини күүскэ туруорсан, бэйэлэрэ рекомендация суруйан, онон үчүгэй баа дьоннор алҕаан киллэрбиттэрэ. Савва Иванович Тараһов курдук народнай суруйааччылар. Онон киэн туттаһан Оннук киһи киэн туттар, аха, киэн туттар эбит. Биһи ханаабытыгар били олох ынырык ыраах, туох идеальнай легенда дьоннор буоллахтара дии. Ол дьону кытары алтыһан. Признали, а чтобы они, ой, маны хатаммыт кинилэр билиниилэригэр эмиэ талаан уонна үлэ баар буолан буолаа дии. Онтон дьэ кинигэбитигэр кириэхэйин Сыгынах күлүгэ ол сэнэн бу кинигэ наһаа интэриэһинэй дии хоһоонунан роман диэн. Сэһэн. Сэһэн. Аха. Уонна туох литератураҕа бу маннык тиэмэҕэ маннык форматынан бастакы үлэ буоллаҕа дии. Бэппитэ. Аха, би редактордарбыт осынан маннык үлэни бастакыларын көрөллөр. Суруйааччы бөҕөтүн кытарыттан үлэлэһэллэр буоллаҕа дии. Уонна дьэ бу кинигэн туһунан хайдах төрөөн тахсыбытай, сюжетын хантан ылбыккытый, кинигэ туһунан. 2011 сыллаахха биһиги бу кэргэминээн Андриан Васильевичтыын уонна Гаврил Андросовтыын Бодойбо куоратыгар Иркутскай уобаласка баран сылдьыбыппыт. Онно барбыт сорукпут диэн Вера Дмитриевна Давыдова саха бастакы дьахтар суруйааччыта, педагог, бастакы саха буквардарын оҥортообут. Ол гынан баран кини били кэргэнэ репрессияланан уонна бэйэтэ түрүм-хатырым анньыллан ол Бодойбоҕо тиийэн хаалбыт этэ. Онно тиийэн кини олорон ол онно өлбүтэ. Оттон үс сыллаахха дуу, биэс сыллаахха дуу өлбүтэ. Ол кини кинигэтин таһаарбытым хомуйан Вера Дмитриевна үлэлэрин уонна айар үлэтин иҥин хомуйан кинигэ таһаарбытым. Бүөтүр Оруоһун эмиэ ол онно холбуу киирбитэ. Ол онно Вера Дмитриевна кинигэтин презентациялаары уонна кини аатын Бодойбо оҕо библиотекатыгар иҥэттэрээри кини онно өр сыл библиотекаҕа үлэлээбитэ. Онно баран турабыт. Онно тиийбиппитигэр сүрдээх интэриэһинэй краеведтар иҥ көрсүбүттэрэ библиотекаҕа көрсүһүү оҥорбуттарыгар онно Николай Николаевич Мунгалов диэн краевед оҕонньор баар этэ. Ол оҕонньор дьэ биһигини тиэйэ сылдьан, батыһыннара сылдьан бу Бодойбо туһунан кэпсээбитэ. Көмүс туһунан да, көмүс хайдах курдук дьоҥҥо киһи аймахха маннык дьайарын, көмүс көстүүтэ туох суолталааҕын да көрдөрбүтэ уонна хайда эрэ көмүскэ кини буола бэйэтэ геолог эбит инньэ гынан бу манна буолбут түбэлтэлэригин үрдээх үчүгэйдик кэпсээбитэ кини. Онно бу сир кута диэн бу поэма инники сирэйигэр тугар киирбит сүрдээх хадыр иччилээх баҕайы кэпсээни кэпсээбитэ, үһүйээни. Бу сир кута диэн бэһилэҕи хата тойуун диэн ол бодойбо былыр саха эрэ буоллаҕа дии. Инньэ гынан сахалаар уонна эбээннэр эригин олорбуттар эбит. Инньэ гынан ол онно көмүс көстүбүтүн кэннэ ол хата тойуун онно туох көмүстэн бэйэтэ уһааран сир кута диэн иччилээх баҕайы биһилэх оҥорбут эбит аптаах. Уонна ол онтугайын чэ аптаан, хомуһуннаан баран, алҕаан баран уга быраҕан кээспит эбит. Эн ким эйигин булбут толору дьоллонуо кыаҕынан диэн. Ол гынан баран ону туһанан-туһанан баран төттөрү ийэтигэр аҕалыахтааххыт буор сиргэ диэн. Тоҕо диэтэххэ кини бу халлаан уутуттан, сир уутуттан уонна буортан оҥоһулунна диэн этэр. Инник онтон ону биэрбэтэххитинэ олох түннэстэн хаалыаҕа диэн этэр да. Ол ону буоллаҕына биир киһи булбут эбит. Булан баран ото туһаммыт, туһанан баран балаан төттөрү аҕалан уурбут диэн ити эмиэ истээччибин. Онтон ол кини кэпсииринэн ол онно кинилэргэ кэпсээбит, ол геолог тыһыртахтарына кэпсээбит киһилэрэ оҕонньор буоллаҕына ол дьэ тугу үөһэ хайаҕа таһаараммын ууруом, ону оттон уонна хайдах буоларын эппэт былаа дии. Уонна ол оҕонньор баран хаалбыт, ону тиийэннэр, батыһан тиийэннэр, ол ону булаарылар, оҕонньорун үнтү кырбаан олох та өлөрбүттэр почти эбит сөп. Ону ол көрдөөн тиийбиттэрэ, ол мунгаалаптаах көрдөөн тиийбиттэрэ, оҕонньор олорор үһү хайа тэллэҕэр уонна көмүс ханна баарын билбэппин, бэһилэх ханна баарын билбэппин диэн. Онтон, оказывается, кэнники билбиттэрэ ол оҕонньор ыйыстан кэбиспит дуу хайдах дуу быһыылаах. Ону ол партияларын тойоно бэйэтэ тиийэн илдьэн ханна гыммытын айбыт таҥара бэйэтэ билэр. Ол көмүс биһилэх бу кинигэ биир сүрүн геройугар Тэппээн диэн француз киһитигэр, Алан де Панис диэн француз киһитигэр тиксибит курдук диэн. Ааһа ол оҕонньор миэхэ кэпсээбитэ. Ол онтон тэттэн дьэ итинтэн салҕаан хайдара. Уонна бу Белозеров диэн дьиҥнээх герой. Бу киһи буоллаҕына просто ынырыктык байбыт эбит. Баҕар ол көмүһү булбут, биһилэҕи булбута буолуо дииллэр эбит. Байбыт эбит, ол байан баран, байан-байан баран омук сиргэ баран хаалбыт эбит. Ол дьэ Ленскай расстрелы да ити Бодойбоҕо ытыыныйын бүүс-бүтүнү барытын ити киһи тугуттан наһаа маннык тыйыһыттан да дьоно таҕыстаан ааһа дьону сордоон бу маннык күүһүнэн байан дьэ ол хайаабыттан ник буолбут таххыбыт эбит ааһа онно ол Ленскай расстрел туһунан кини наһаа элбэҕи кэпсээбитэ Онно эмиэ сахалар хайдах эрэ сыһыаннаахтар эбит. Тоҕо диэтэххэ, соччото суох маннык сылгы тугун чааһын эккэ аҕалбыттар эбит. Ону буоллаҕына аһыы олорон биир киһи ону туппут уонна бу биһиэхэ хоруйан куһаан аһынан аһатаҕыт диэн онтон айдааран туран дьэ ол туохха сылтах буолбута диэн эбит. Бас дьон үлэһиттэр ол көмүсчүттэр тахсаннар хайаабыттара, восстание оҥорбуттара диэн кэпсээбитэ. Ону ол бу Белозеровы кини бэйэтин кинигэтигэр киллэрбит этэ, ону этэр олох кэлэригэр бурдук маҕан борохуотунан кэлэр үһү. Битиим устун уонна буоллаҕына олох кыһыл дорожка тэлгэтэллэр үһү. Ону ол таххар үһү, ону кып-кыра олох саха курдук оҕону сиэтэ сылдьар эбитэ үһү. Оннук япончик диэн ааттаах үһү. Ааһа, онтукайа. Онтон ол кэнники ханна баран хаалбыта биллибэт ол оҕо. Ол онтон сылтаан бу маннык туох сюжет үөскээн таҕыстаҕа дии. Бу оҕо хантан кэлбитэ уонна саха оҕото диэн эмиэ бэйэлэрэ сир аннынан маннык кэпсэтэллэр эбит. Сахаттан төрөөн хаалбыт оҕо диэннэр. Бу буоллаҕа оҕо хайдах дьылҕаламмыта биллибэт. Ол гынан баран бу айымньыга Зоклад диэн ол кини золотой клад диэн ааттаабыт эбит бэйэтэ ол аҕата. Кини кини аатынан бу айымньы буола сылдьар. Оттон айымньы жанрын биһи араастаан ырыта сатаабыппыт хайдах буоларай? Драма буолар дуу, трагедия. Туох диэн киһи ааттыан сөбүй поэма кыайан буолбат тоҕо диэтэххэ кини уһун баайы сыалай биир киһи олоҕун сюжета сурулла сылдьар. Ол иһин буоллаҕына чэ толкуйдаан баран редакторым Евдокия Рентеева этэ кинилиин сүбэлэһэн бараммыт хоһооннор суруллубут сэһэн диэн ааттаабыппыт. Аатыгар буоллаҕына наһаа өр толкуйдаабыппыт туох диэн ааттыахха сөбүй диэн онтон бастаан Дьокуускай түбүктээх түүннэрэ диэн этэ Ол эбэтэр бу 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 түбэлтэ Дьокуускай пааркатыгар буолар. Былыр ити биһиги пааркабыт кылабыыһа эбит. Ол аттын оттон ити аттыгар анараа өттүнэн быһыылаах дуу хайдах дуу Ол онно бу дьэ буолбут түбэлтэ курдук. Уол кэнники онно кэлэн хаалар. Инньэ гынан бу парка туһунан. Мин буоллаа бу Корушка диэн ыттаахпын этим Валя Дюрев уолу. Доберман ыттаах этим. Ол кинини кытары наар биһиги паркаҕа кинини күлэйдэтээри паркаҕа күлэйдиир этим. Манна күлэйдэтэр киһи суох буоллаа диэнинэн паркаҕа күлэйдиибит. Сарсыарда аайы сүрэҕэлдьии-сүрэҕэлдьии туран биир барар буоллаҕын дии ытын кыһалҕата. Ыт кыһалҕата иһин биир толуллуохтаах буоллаҕа дии. Инникинэн ааһа бу Корушкалыын биһиги ол сылдьаммыт кини миэхэ бу сюжеты бэлэхтээбитэ. Хайда эрэ бэйэтэ мистическай баайыт этэ. Инньэ гынан миэхэ хайда эрэ буну куруук мистиканы маннык хайыыр этэ. Треней баай этэ. Инньэ гынан кини бу манна биир эмиэ герой буолан таххар проходной герой курдук буолар. Инньэ гынан хас ырыа хаҕаланыытын аайы куора бу дьэ тугуттан саҕаланар бу айымньы. Онон Отто кини миэхэ бу айымньыны бэлэхтээбитэ. Онто кэнники онтон толук диэн ааттаабыппыт. Бу оҕо как бы толук буолан хаалла дии. Ол аҕата наһаа байбыт, байан-байан көмүстэн киһи оҕону атаҕастаан, ол атаҕастаабыт дьахтартан төрөөн хаалбыт оҕону бэйэтэ ылан иитэн оҥорор буоллаҕа дии. Ол оҕото буоллаҕа кэнники ийэтин үрдээн бу манна Дьокуускайга кэлэр. Ийэтэ өлөн, манна өлөн көмүллэ сытар. Ааһа, саха кыыһа. Ол ону ийэтин уҥуоҕун булаары манна кэлэр. Ол кэлэн баран саха кыыһын таптыыр аны эрэйдээх. Ааһа. Оннуттан манна дьэ кини тиһэх суолун булар. Ону эһиги бэйэҕит бу кинигэттэн ааҕыаххыт диэн. Сыгынах күлүгэ диэн биир да сыллата тыаҕа таххар буоллахпыт дии саха дьонноро. Ол сылдьан мин биирдэ улахан баҕайы маннык мас охто сытарын көрбүтүм. Ол көрбүппэр тиийэн будук кэннин ол сыгынаҕын көрбүтүм сыгынах диэн оттон мас силиһэ буоллаҕа дии охтубут силиһэ тоохтоннору элбэх маннык силистээх да мутуктаах онтугайым барытын түөрэ түһэн аны аллараа өттүгэр турар кып-кыра хаҥа үүнэн эрэр тиит мастары бүтүннүү барытын түөрэ түһэн оҕолорун бүтүннүү түөрэ түһэн кэбиспит этэ уонна буоллаҕына ол кини күлүгэр инчэҕэй, сөрүүн буолар дии батта. Онно буоллаҕына арааһына үөн-көйүүр наар мустар эбит. Ол күлүккэ, хараҥаҕа, тымныыга да ол иһин санаабытым сыгынах күлүгэ диэн оттон өскөтө булахан туох эрэ киһи оҕуннаҕына кини эмиэ маннык бэйэтэ туохтарын толук оҥостуон эмиэ сөп эбит диэн санааттан Сыгынах күлүгэ диэн ааттаммыта. Тоҕо диэтэххэ, уол бэйэтэ кэнники уола күлүк буолан хаалар дии. Бу айымньыга мистикалаах күлүк буолар уонна куруук дьэ сылдьар итиннэ. Ону чэ курдук кылгастык кэпсээтэххэ. Олус интэриэһинэй айымньы. Бүгүн бу ыалдьыттарбыт эмиэ ыллыгыт дии, хайаан да ааҕаҥҥыт, баһылыста бэйэҕит санаатын эмиэ үллэстиэххитин сөп. Биһиги Айар диэн ВКонтакте группалаахпыт, онно киириҥҥит суруйуоххутун сөп. Манна биир аахпыт киһи баар. Аахпыт киһи баар буоллаҕына, аһаа тылы биэриэххэйий. Антонина Петровна. Дьэрэ, бэйэҕитин кылгастык билиһиннэрин. Бу кинигэ таххабытыгар таххарыгар оруобуна мин төрөөбүт күнүм буолбута балаҕан ыйын түөрт күнүгэр. Ону Лена бу бэйэтин кинигэ диэн абыс саҥа туруорбут сир кинигэ диэн. бэлэхтээбитэ уонна буоллаҕына үтүө киһи үс олохтоох онно эрчим, таптал уонна эйгэ диэн. Онтон эйгэнэн олорор диэн баран этэҥҥэ баар эн аттыбар баарыҥ миэхэҕэ эрэли эбэр диэн өссө эбии хоруйбут. Ону буоллаҕына биһиттэн сибээспит диэн Лена Васильевналыын биир дойдулаахтарбыт. Онуттан бу сирдээҕи олохпутугар талан таптаан кэргэн ылбыт уолаттар, тахсыбыт уолаттарбыт иккиэн биир нэһилиэктэр. Тренер баайы дии хайдах эрэ намнарбыт, таатталарбыт диэн. Ол иһин хайдах эрэ ис-испититтэн олох хойут билсибиппит. Чугастык олох, олох олох аан талҕатаххытын кэннэ. Онуттан аан талҕаттан аҕалаан кини бэлэх киниэхэ бэлэхтэтэн баран аан талҕаны барытын ааҕан баран мин сүрдээҕин диэн улахан вообще бэйэм туохпун олох атын эйгэ үлэһитэбин социальнай харалтаҕа саам тухары үлэлээбит киһи буоламмын театртан литератураттан наһаа баҕарбытым да иһин куруутун наар ыраах тэйэ сылдьар этим тэйэн буолбатах ыраах сылдьар этим Тоҕо диэтэххинэ, биһи үлэбит государственнай чиновниктар үлэлэрэ киэһэ тоҕуска бүтэр, хасса даҕыстан саҕаланар. Мин куруутун наар халайааччы буоламмын, наар эппиэттээх үлэ үлэҕэ сылдьыбыт буоламмын, Саха театрын тумна сылдьыбыт киһибин. Хотя Бионтан Тахаллааҕыта Ленинградтааҕы культура институтугар киирэн онно бүтэрбитим. Ол иһин буоллаҕына бу туох баар зарубежный литература, Ленинград үөрэҕин билэр буолаххыт культура киинэтэ. из искусствоны барытын үөрэттэн аны бэйэм кэргэн кэргэним эмиэ поэттан поэт аҕаттан төрүттэнэн бэйэтэ эмиэ хойут эмиэ уһуруйар идэлэммитэ ол иһин хайдах эрэ куруутун наар биһиги эйгэбитигэр онуттан кинигэлүү кинигэлүү иҥин диэн баар этэ дии хаамар баайбыт кинигэ этэ Былыр бары оҕолорбутунаан бары биһиги куруутун наар ааҕар этибит оннуттан Олох оҕо эрдэхпиттэн наар хоһоон эйгэтигэр били улааппыт этим. Төрөөбүт күммэр биир подругам мин оҕо эрдэхпиттэн, эдэр эрдэхпиттэн суруйбут хоһооннорум үс альбомун аҕалан миэхэ сылдьаллар эбит диэн аҕалан бэлэхтээбитэ. Ону көрбүтүм олох туох да бэрээмэ оһуобай элбэҕи барытын былыр-былыргаттан да былыр уруккаттан саха оҕотон барбыта. Ол иһин хайдах эрэ бу эйгэ миэхэҕэ иһин биир кэлэ турар просто ааҕааччы быһыытынан. Ааҕааччы, сыаналааччы уонна тоҕо мин маны сыаналыыбыный диэн толкуйдааччы ааҕааччы быһыытынан мин бэйэбин хайдах эрэ оннук курдук потому что Лена Курсуннаах айымньылара киһиэхэҕэ толкуйу үөскэтэр бастаан. Толкуйу үөскэтэр уонна кинини ааҕа олороҥҥун эн хайаан даҕаны уобараһын көрөҕүн. Сирэ, дойдута барыта чэлгийэрэ, кэхтэрэ барыта хараххар үчүгэй баайдык киинэ курдук көстөр кини эмиэ аахтаххына. Аны кини айымньыларын аахтаххына Бу тэбис-тэҥҥэ эн кинилэри кытары ыалдьаҕын, үөрэҕин, таптыыгын, үчүгэйи баҕараҕын, хайдах эрэ бииргэ олороҕун. Онон оттон суруйааччы бэйэтин туоҕа ис талаана эрэ буолбакка, кини эйгэтэ дьоҥҥо бэлэхтиир бэлэхтиир бэлэҕэ буоллаҕа, бэлэх буоллаҕа дьэ да киһиэхэҕэ киһини тупсарар, киһи эйгэтин, дьон эйгэтин, сирдээҕи олоҕу тупсарар ити суруйааччылар бэйэлэрин эйгэлэрин онуохаҕа туох буоллаҕа Ол иһин оннук суруллар буоллаҕа да кинигэ диэн ол иһин ааҕабыт, тупсаарыбыт, үчүгэйи оҥороорубут. Ол иһин хайдах эрэ итинник, онтон биһи тыыннаахпыт диэн романа таххыбыта. Кыайа 75 сылыгар. Онно буоллаҕына эмиэ олох атын хайдах эрэ роман сэрии туһунан, ол гынан баран сэриигэ иһигэр эмиэ сэриилэһэ сылдьар удьуор аймах дьэ өстөөх даҕаны өттүттэн сэриилэһээччи, анараа өттүттэн сэриилэһээччи хайаан даҕаны киһи аймах айбытын-туппутун сыаналыахтаах диэн эмиэ хайдах эрэ духовнай, нравственнай кырыымпа кылларын эмиэ кини таарыйар. Холобур ити Бреслау диэн куоракка кэлэн бараннар. Ассыада байыас, биһи байыаспыт куораты үөһэттэн көрөр, үрдэлтэн. Көрөн баран этэр хаарыаныы бу дойдуну маннык курдук сэриилиэххэ сөп дуо диэн курдук сөп. Уонна Сталин специальнай бирикээс биэрбит эбит ити немецтэргэ, уже немец сиригэр. Вообще памятниктары дьон илиитинэн тутуллубуту, айыллыбыты иччи сынньыман буомбалааман диэн биһи сэриилэрбитигэр. Ол иһин буоллаҕына хайдах эрэ онтон ордук муода баҕайы Кутузов сүрэҕин көмүллүбүт памятник баар диэн онон эмиэ онтон ол онтон киниттэн эмиэ билии ылаҕын. Искусство эйгэтэ буоллаҕа дии все-таки да без искусства искусство вообще Ол иһин буоллаҕына бу сыгынах күлүгэ диэни мин көрөн бараммын сразу эмиэ били Ленинград куоракка культура эйгэтигэр угуйуллан да угуйуллубут киһи быһыытынан баччааҥҥа дылы онтукабын бырахпакка сылдьар буоллаҕым. Ленинградтар биһиги диэн баччааҥҥа да биһи олоҕоһуобай хайдах эрэ сыһыаннаһаатыыбыт, потому что кэрэҕэ. Онтукабытыгар буоллаҕына бу Лена первый хоруйуутугар манна саха бэйэтин туоҕун бэйэтин тылынан искусствотын бэйэтин суруйбут литературатын да тылынан онтукатын барытын примердиир кимтэн саҕалаан олоҥхоттон саҕалаан олоҥхо геройдара манна постоянно кэлэллэр үөһээ дойдулар алта дойдулар уотуһутаакыга тиийэ да. Онтон аны ньиэмэстэр ити классическай геройдар бары бааллар. Италия баар, манна бары. Уонна оттон хаамай великая вот Греция баар. Эти туохтар, туохпар мудрас, дойду мудра Суруйааччылара барыта баар. Айымньылар. Энгельска, Маркска тиийэ хайдах эрэ үчүгэй баҕайы, интириэһинэй баҕайы. Ону буоллаҕына итилэри киллэрбитэ киниэхэ биһиэхэҕэ ааҕааччыга борустааха мен холобур эдэр ааҕааччыга тыы мен холобур маныгы гамме бу Сопокул диэн кини диэбит курдук чыманыгын ээ мана бу Шекспири мин ааҕыахтаах эбиппин тугуй бу диэн баран кини дальше Шекспири ылан ааҕыан сөп. Ааҕарга угуйуу угуйар кинигэ диэммин холобур эбии эдэр киһиэхэ бэйэт да иһин аахтарбыт чыбыттыча лично мин иһин оттон онтон сөп ол иһин буоллаҕына аны буоллаҕына кыс кыскыйдаан диэн кими биһиги олоҥхобут геройдара кимий хөп онтон буоллаҕына улуу кудаҥса курдук сүгэни тутан баран халлааҥҥа көттө диэн барар диэн тоҕо кини ону сүгэлээх ханнары халлааҥҥа барда бу улуу кудаҥса диэн кимий диэн бэйэбит литературабытыгар бэйэбит эпоспытыгар эмиэ интэриэһи үөскэтэр кинигэ диэммин. Онон бу Лена Курсуннаах бу кинигэҕэ мин көрдөхпүнэ, во-первых, эдэр ыччакка оҕолорго туһаайыллыбыт курдук сөп. Конечно, ааҕарга, бастаан ааҕарга очень били мистика диэн эҥин мин вообще бэйэм сирдээҕи знак буоларым быһыынан оннук оҕомуктарбыт, ол иһин хайдах эрэ бастаан туохтаан ыарахан баайдар Уох иһин биир аайахтаахпын диэммин чэ ордук баран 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 тиийэн баран где-то хороҕун өссө билигин бурдук чыһанаатым. Бу тоҕус ырыа тухары хайаан даҕаны маны төннө-төннө суруйар идэлээх киһи поэттар особенно да поэттар суруйар идэлээхтэргэ мин көрдөхпүнэ это настольная книга Онуттан Таатта тыла, холобур, улуу аан талҕаны ааҕан бараммын бастакы же этиилэргэ уже Баһылакаан алаас туоҕа тыа били аһыҥкатын ырыата, күөрэгэйин ырыата сразу дыыгынаан туох сайын хаамай итии кэмигэр бастакы же лиискэ оннук суруллубутугар уже мин төрөөбүт дойдум мин эмиэ Чөркөөхтөн аҕам Чөркөөх Ийэм Ытык Күөл да аттынааҕы Бараһыылап дьикилэр. Ол иһин буоллаҕына олох төрөөбүт дойдум дьоно-сэргэтэ былыр-былыргыттан хаҥарар тыллара иһиллэр. Барыта ылын барытын өйдүүгүн. Онтон манна буоллаҕына доҕор, дьэ просто киһи хонно бурдук чиэн баар сөп. Чэ, бу просто бэйэм итинник идэлээхпин маннык туох эрэ аннанан интэриэһиргээбиппин бэлиэтиигин диэн. Сааппыт курут, курук, курус күлүктэр сыыллан түгэх түһэллэр. Сайсары кырсын миинньиктии сиккиэр сиппиирэ сирилиир. Итиннэ уже тыас иһиллэр да, сиппиир тыаһа эҥинэ да, онтон этэр доҕоччуок онно Муҥура суох дириҥ санаа муударас чүөмпэтин оймуур, дьэргэлгэн кустук куорсуну уран тыл утаҕар умньуур, онно ымыы, чуор хомуһа олоҥхо олоҕун уоҕурдар. Дьэргэлгэн кустук куорсуну уран тыл утаҕар умньуур диэн. Ону куорсун диэн тылы иһиттим даҕаны мин Ленаны бэйэтин манна кытыарабын сөп. Ол иһин буоллаҕына хайдах эрэ ити муударас чүөмпэтин оймуур муҥура суох дириҥ санаа ити поэт бэйэтин санаата Лена Куорсуннаах сөп. Ол иһин буоллаҕына хайдах эрэ наһаа интэриэһинэйдик, наһаа үчүгэйдик Образтар уобарастаан ону хараххар көрөҕүн уонна төттөрү кэлэҥҥин хаста да аахтаххына ис хоһооно арыллан иһэр, арыллан иһэр, атыннык арыллар ону. Холобур, мин поэт эбитим буоллар, бу кинигэни олох настольнай кинигэ оҥороммун, оо, хайдах маннык туойар эбитий диэммин, холобур, дьиҥинэн, улуу олоҥхо мээлэ хаҥара олорор олоҥхоһут тылыттан буолбатах, кини түүннэри-күнүстэри айар буолла иһигэр батта. Уонна онтукатын уобарастаан таһааран Олоҥхоһут эмиэ оһуобай киһи буолан олоҥхолуур. Во-первых, памята, во-вторых, образно хаҥарара да. Онно буоллаҕына бу үрдээх интириэһинэй баҕайы туохтар бааллар, арааһынай оһуобай тыллар бааллар. Кутурҕан баала сабыыр, үрүҥ түөкүн умаппыт биллибэт биис тордоҕун сылбаҕын сиҥнэр кытылга диэн. Дьэ итинник хайдах эрэ оо кырыыс олох тумулун тиргэтэ чиҥии күүрэр аба кирсэ иэһи ирдиир ап ырбата умайбыт тордох күлүгэр уһаараллар солук-сорук оноҕос Тууйар тулууру түмэҥҥин тур тоҕойгор тиргиллэ эстээри кэмин кэллэҕинэ эрэй буруоһун дьүүлүнэн Хайдах эрэ уонна дьиппиэн баай бу бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги дойдубутугар буола турар событиеларга бу сэһэн эмиэ сыһыаннаах диэммин бэйэм буллум дии саныыбын Лена. Хайдах эрэ все-таки бу иирсээн, айдаан, ол аҥардас көмүс эрэ иирсээнэ буолбатах буоллаҕа дии. Вообще иирсээн диэн киһи олоҕор туохха тиэрдэрий, туох түгэхтээҕий, туох туга алдьатарый, алдьатыаҕай диэн холобур бу зооклад диэн да зооклад диэн онно хантан кэлбит ааты Онтукам золотой клад диэн эбитин билигин өйдөөтүм. Наһаа мода хайдах эрэ туох баҕайы дии саныыбын зооклад диэн обычно ити чешка иҥин хайдах эрэ сказочный герой Бэйэтин аат мода аҕата баҕайытын ааттаабыта. Онно хайдах эрэ интириэһинэй баартан зоокалаппыт кэлэригэр куорсуннаах олоҥхо омунунан ойуулуур диэн омнуолаамаҥ. Кини таптаан айбыт айымньым, көмүскэ холообут күндүм, кэнэҕэс кэхтэри билбэккэ хара быарбыт хара быарбын даҕайбыт хайҕахтаах ханыым буолан хаамса сылдьыы үйэ-саас дьиэҕинэ Лена, это вообще вечные слова твои. Олох вечные. Хаһан эрэ олохтон ханна эрэ олох да буоллаҕына это көрдөхпүнэ олох ыраах үйэлэр тухары хаалар тыллар манна бу кинигэҕэ эмиэ наһаа элбэхтэр сир аайы бааллар. Уонна оттон ити элбэх баҕайы туохтар бааллар латыынныы тыллар бааллар. Холобур, латыынныы тыл оттон билигин саамай айбыт, саҥарбыт тыл туоха буоллаадьыбыт да кылаана дии. Онно кини эмиэ туохтуур. Кини кинилэргэ эмиэ кинилэри эмиэ туттар. Вот онно хайдах эрэ ити Ураты уустар уйаларыгар уһуйуллан мин улааппытым, көх көҕүлүгэр күөлэһийэн көҥүллүк көрүлээбитим. Бырастыы кэмсиниэм иһин кэрэмэс тыллары сааһылаан, эн этиллибэт эриэккэскин бэл кыайан хоһуйбаппын. Ити тапталга аналлаах. Уол тапталга хоруга. Но тут тапталга аналлаах. Просто темата арааһынай уларыйа сылдьар сөп. Жанра диye. Жанра. Ол гынан баран тылын сүмэтэ уонна ол тыл сүмэтэрэ значениетэрэ диэн буолбатах кини ол тыллары сөптөөх баҕайытык. уһун киэҥ инникилээх баҕайытык туһанара ити сыалай бу көрдөхпүнэ сыалай оскуола хоруйар киһиэхэ онно ити тэппээн диэн тэппээн диэн ааттар итин хантан кэлбиттэрин билигин ити толкуйдаатым оннуттан хаамай бүтүүтүгэр конечно Суруйар күн сирэ күндү, орто дойду баҕалаах, өлүү онно ымсыырар, өлбүт кытта талаһар. Атаҕар ити тириһиний баҕайы дьол сиргэ үүнүөхтээх, төнүн олох дьолун билэ тыыннаахтар сирдэригэр диэн. Ити хайдах эрэ ыҥырыы уонна буоллаҕына хаамай уже хараҕым уута били аан талҕаҕа бүтүүтүгэр Соловки кэнниттэн олох хараҕым оҕотоҕум да киһи хара ытыыр эбит да хараҕа уута таххар дии оҕотохто аахтаххына ону холобур тыгын мас ампаарыгар бүгүн умайар лампата Дьокуускай Өксөкү сүрэҕэ ол мэҥэҕэ хаайтарар Ити тыгын мас ампаара диэммин холобур остуруктан хаалбыт ампаары анаатым сөп. Сөпкө анаабытым да сыа анаабытым. Сөп сөп аха. Сөпкө биллибэт сөп. Бүгүн умайар лампаада диэн, ол лампаада диэн уот тыллаа диэбиттэр. Дьокуускай Өксөкү сүрэҕэ ол мэҥэҕэ хаайтарар. Өксөкү диэн буоллаҕына кыыл эмиэ туох призрачнай туох Гиэрбэтэ буолла Дьокуускай гиэрбэтэ. Өксөкү сүрэҕэ ор мэҥэҕэ хаайтарар диэн ону хайдах эрэ мин олох онно хайдах эрэ ком горле буола түстүм хайдах эрэ бу Түмүгэ наһаа үчүгэй оҥоруллубут. Ааҕыаххайын эрэ манна холобур ити көрүҥү түмүк диэн 190 страницаҕа түмүк иирбит Ньукуус ырыата тиһэх кыымы умуорда, умуруорда. Өй ыспыт уот сиэмэтэ үйэ күлүгэр сууланна. Арай куора ытым үрэр, сэргэх уубун аралдьыта, уһуйбут уһуй Уйуһуйбут, уйуһуйбут, уйуһуйбут айылгыбын эрдэ куоракка сирдиир. Утары поэзияҕа, олоҥхоҕо, саха айымньытыгар уонна вообще итиннэ барытыгар туох баар улуу арҕаа омуктары өйдөрүн-санааларын, суруйааччыларын эмиэ муҥур айбыттарын Шекспиртэн саҕалаан Германия, Древняя Греция барыта, барыта манна утахха тиһиллибитэ ити кини үрдээх элбэҕи аахпытын, муудараһа үрдээбитин уонна суруйар алыпка ылларбыт дьоннор үрдээх элбэхтик архыыпка олоруохтаахтар. Ити курдук дьэ оннооҕор кини архыыпка эрэ олорбокко эрэ сыалай бодойбо курдук сиргэ самолекка билиэт ылан хааман дьону кытары дьону булан кэпсэтэн бэйэтэ туспа итинник бэйэтэ айылгылаах ол иһин буоллаҕына бу ис хоһоонноох кинигэ таххыбыта чэ быйылгы дьыллааҕы биир сыллаах народный художник ой народный суруйааччы бэлэҕэ буолар диэн именно литератураҕа литератураҕа онон махтал буоллун эйиэхэҕэ боростуой ааҕааччы Антонина Петровна ити оруобун өһүккүттэ бэлиэтээтэ бүтэһигэр. Мин Валентина Чиркова диэммин. Бу Ленаны кытта биһиги төрдүнтэн тахса сылы быһа эн мин дэсиһэн дьүөгэлиилэрбит. Бастакы эдэр хааспытыттан хардыылаан, угурду иккиэн параллельно айаннаан иһэбит. Кини бу именно классика, классик суруйааччы буоллаҕына, мин эмиэ айабын, ол гынан баран миэнэ көркүлүү жанр. Оны иккиэн курдук параллельно айаннаан иһэбит. Вот, оннуттан Лена бу ааҕар диэн кини айымньыларыгар дьиҥнээҕинэн суруйар. Туох эрэ идея туоҕа киирдэҕинэ, идеята кэллэҕинэ, хайаан даҕаны бу олоҕун аргыһын күтүөппүтүн бу Андрианы соһон илдьэн, аан дойдуну бүүс-бүтүннүү кэрийэн, онно материалыгар дьиҥнээх фактары булар. Биир улахан уратыта диэн ити. Ити суруйааччы сырлаһан, оннарааҥҥы эйгэни хайааһын, киллэрээһин. Аны бу Лена айымньылара киһини тугунан тардалларый уонна киһини бу айымньы иһигэр киллэрэн. Лена хара төрүөҕүттэн артыыс образтара үрдээҕин үчүгэйдик оҥорор. Бу сыанаҕа таххан ити драм Саха театрыгар үлэлээбит буолла биир олох тарбахха баттанар чаҕылхай артыыска буолуохтаах. Ким билэр. Теннок кырдьык. Ону буоллаҕына ааҕара даҕаны туохтуура тоҕо диэтэр кини көрүүлэнэр. Көрүүлэнэр. Хас эйгэҕэ хас биирдии геройун онно уруһуйдаан кинилэр олохторун онно көрүүлэнэр, ону бу кинигэтигэр түһэрэр. Аны туран олох бу биир кинигэҕэ, биир айымньыга кини уратыта биир уратыта диэн тугуй? Олох туох баар хайысхатын барытын ылар. Холобура төһө даҕаны ол драма нүһэр драма буолун аан талга да. Онно кини үчүгэй баҕайы лириканы һырдык маннык тугу киллэрэн сүрдээх үчүгэйник сиэттиһиннэрэр эрэ. Сиэттиһиннэрэр тоҕо диэтэргин бу манна киһи олох бүк түһэн иһэн ааһа дьэ накаас тоҕайы буолар эбит ээ диэн баран бу геройунан бу эйгэтин кинигэ тугунан бэйэтинэн кини сырдатан иһэр. Онон кини айымньылара сүрдээҕин динамикалаах буолаллар. Динамика диэн ол эбэтэр биир кэм холбуурдук суруллубут буолбакка, хамсааннаах, пульсациялаах уонна бары жанрдары барытын холбооһун таба тутан ситимнээһин бу сүрдээх улахан этэргэ дылы маастар буолуу таһым үрдүгүн көрдөрөр буолар. Онон кини айымньыларын кыракый хоһоон лоску хоһоонноро да буоллун. Аха, лоску хоһоонноро да буоллун. Ону бу Антонина биһи төрүт тылбыт умнуллан хаалбыт билигин туттуллубат тылларбыт диэн. Аха, ол туттуллубат тылларбытын кини ортотугар уган биһигини бу тыл өйдөбүлүн ити антыгатын били өйдөтөр ээ диэн кычыктаҕын оннук эбит батта диэн оннук эбит диэҥҥин оннук өйдөөн кэлэҕин ону ити бу мин Антонина Петровна үрдээҕин махтанабын бу Таатта кыргыттара биһиэхэ Намҥа кийиит буоланнар абыраатылар ээ дьаһалта боҕо биирдэстэрэ аат суол боҕото Онон былаана этиэхпин баарабын бу кырдьык Таатта тыла, Таатта түөлбэтин, эйгэтин били туга диэн. Онно сүмэ сыттаҕа дии, саха тылын сүмэтэ сыттаҕа дии. Ону ороон таһааран биһиэхэ мин атын туохтарга эмиэ сылдьабын, билигин үлэлиибин хоту улуустарынан. Ону түөлбэ Хас биирдии түөлбэ бэйэтэ оннук эйгэ тыллаах. Онно дьэ бу туохтар тыллар түргэн баҕайытык тиийэн хаалаллар ээ. Дьикти баҕайытык айаннааннар тиийэн хаалаллар, билиэнэ тыллара. Анарта хатан ааҕабын уонна этэбин хайа кыдьык даҕаны бу тус хоту баарга бу кини хайдах манна айаннаан кэллэ бу тыл диэн. Уонна ол хотугу эйгэ тылын кытта дьүөрэлэһиитэ бу сүрдээх туох дьикти. Ол эбэтэр ити тыл сүрдээх күүстээх бэйэтэ энергетикалааҕын туоһулуур. Онон былааны бу кинигэм аата даҕаны этэр бу сыгыннах күлүгэ диэн мин олох ааҕа иликпин соруйан аахпаппын даҕаны диэбит курдук. Тоҕо диэтэргин олох харыстанабын. Аны маны элбэҕи уже хайдары курдары көрөр курдукпун. Тоҕо диэтэргин дьүөгэм манна дьэ хоруйбут булуохтааххыта. Ону олох ханна даҕаны хайабаккабын, хам хамсаабаккабын дьиэбэр хааллан олороммун дьэ били уйулҕабын хамсатар диэн киһи уйулҕатын хамсатар айымньылар. Онон кинигэ ааҕыытыгар Лена кинигэтин ааҕыттар бүгүн бу сэттэ страницаны ааҕым хассын уон ааҕыам диэбэккин киһи ылларар түүннэри күнүстэри ааһа били олох уу да испэккэ ааҕыаххын сөп онон ааһа өйдөөн төйдөөн аҕаан аны били киирэн хаалаҕын бу айымньы иһигэр айымньыгар киирэҥҥин хайа эрэ геройу кытта бэйэн дьүөрэлэһэн айаннаһаҕын бу бу айымньы айанын айанныыгын. Онон буоллаҕына дьоттон дьүөгэбин. Бастатан туран бу биһиги киэн туттубут биһиги көлүөнэ народнай суруйааччы аатын үрдүк аатын ылбытын биир сыл буолла. Онно кырдьык бу үрдээх улахан үтүө айымньылары айаҥҥын саха норуотугар бэлэхтээтин. Бу этэргэ дылы элбэх сыраттан кэлэр, элбэх сыллаах үлэ түмүгэ. Онон буоллаҕына өссө даҕаны күндү дьүөгэм айа-тута тур уонна биһигини курдук айымньыларгынан иитэн, үөрэтэн, аһа, иннибитигэр курдук баар буолуо, маннык табаларуохтаахпыт диэн уһуйааччы, үөрэтээччи буоларгынан эйиэхэ биһи махтанабыт. Махтал, наачый тылларбытыгар. Мин билигин бу маны кини хайдах айыллыбытын этиэм этэ хас сыллаахтан. Ол 11 сыллаахха Бодойбоҕо баран кэлэн баран онно уже саҕаламмыта кини хөп. Ол кэлэн баран наар атаҕастана сылдьыбыта айымньы хөп. Дьэ барахха. Кини быыһыгар дьэ ол атын айымньылар быһа киирэн иһэллэр. Инньэ гынан кини быраҕыллан хаалар. Онтон бастаан аан талҕа киирбитэ. Онтон дьэ муус ырай итирдик барыта маннык киирэн киирэн вообще кини быраҕыллан иһэр быраҕыллан иһэр. Ол гынан баран сыл аайы ылан маннык көрөбүн. Көрөн бараммын наһаа сүрэҕэлдьиибин өһөп сылайабын киниттэн. Тоҕо диэтэххэ наһаа уустук кини. Ол иһин ити дьон ааҕарыгар кыдьык бастаан уустук буолуо. Ону үчүгэйдик бэлэмнээх киһи ааҕыан наада маны. Ону буоллаҕына дьэ икки сыллааҕыта бүтэрдим. Чэ дьэ бүттэ быһыылаах дии санаатым ааһа. Бүтэрэн бараммын һуу диэн бараммын ууран кэбистим. Онтон сыл курдугунан ылан көрдүм. Олох сытан эрэ айымньы уларыйан хаалар да. Уларыйан хаалар уонна хайда эрэ кини итэҕэһэ бүтүннүү барыта көстөн кэлэр. Ону кини бастаан мээнэ олоҥхо курдук этэ, Онтон буоллаҕына, дьэ ол онно биир сыл буолан баран бэйэтэ этэр, «Һуох мин маннык олоҥхохтоохпун» диэн этэр. Диктовкалыыр курдук. Инньэ гынан ылан дьэ ити арааран оҕолор холобурга ыччаттар ааҕар буолахтар кинилэр холобурга һуу мантан отрывками биирдии хоһоон лоскуй курдук ылан ааҕыахтарын сөп диэн ити этэ сатыын сөп. Инньэ гынан бу саастаах саамай саастаах айымньы. Кини 12 буолан баран биирдэ хаҥа таҕыстаҕа дии. Ол иһин билигин кыратык ааҕыахпын баҕарабын. Бу Сибиир диэнтэн ааҕыаххайын 32 страница, онтон буола Ыра санаа кулуттара диэнтэн ааҕыаххайын. Как бы биһиэхэ бу маннык аргонавтар игин диэн туохтар хуохтар гынан баран да Биһиэхэ ыра санаа кулуттара эмиэ сахаларга бааллар буолла айанньыттар игин туохтар да бэйэлэрэ баҕа өттүлэринэн аан дойдуну кэрийэр дьоннор да. Аргонавтар абылаталлар, айылҕа кистиир күндүтүгэр сирдиир суолдьут сулустара син биир көмүс сырала. Оо, ыра санаа кулуттарын, пилигримнэр сырыыларын тэстибит тыы түөрэҥинэн сырса устубут романтиктар, романтиктар Шварц, Смирягин, Осельцев, Шмидт, Гленмейстер, Демин Таскин, Маркелов, Герасимов, Рожков, Обручев, Кропоткин, Преображенскай, Лопатин уонна ини-бии Сибирякиптэр география түмсүүлэрин сүүһүнэн сүдү хотойдоро. Бу биһиэхэ дойдубутун Сибиири арыйбыт дьоннор бу бары быһдьаллар. Ол иһин холобур оскуола оҕолоро хобубалары көрөннөр кинилэртэн эмиэ тугу эрэ хайыахтарын сөп буолар. Тоҕо диэтэххэ билигин кинилэр ааттара үгүстэрэ барда умнуллан хаалларбат да, усталлар өйдүүр буолуохтаахпыт да. Арыйааччылар. Арыйааччылар диэн туохтарый? Чулуулар төрөөт чуҥкуйаллар. Чуумпу олохтон тэһииргии. Ыран тыылаах баатырдар ыар суоллары талаллар. Кинилэр көҥүлү таптыыллар, кудаҥса толкуйун өйүүллэр, киэҥ куйаар кистэлин суора чолбоҥҥо сүгэлээх көтөллөр. Сатуурун нүһэр эргииринэн үйэ үйэлиин ааллаһар, бытарыйбыт бөх-сах иитин эргитэр тэтимэр курданар, олох устар, быйаҥ уостар, сир сигилитэ уларыйар. Арай хаалаллар таастыйбыт албан ааттаах арыйыылар. Оо, хайҕал хахайдарга, оо, айхал арыйааччыларга. Аны билигин биһиги улуу өрүстэрбит туһунан. Биһиги өрүстэрбитин оттон тиэдьэ көмүс кырдьык сир баайа арыллыыта наһаа алдьатта диибатта. Ол гынан баран кинилэр оччолорго иһин бүтүн этилэр. Сибиир, Сибиир сир сыата. Сир сыата батта Сибиир. Аха. История мууһурбут парнааһа. Кырдьык мууһурбут парнаас батта да? Арктика ууллуохтаах Атлана. Кини хаһан эрэ ууллуохтаах, сылыйыахтаах да? Хомуһун илбис классиката. Биһи дойдубутун хайдах эрэ хомуһуннаан, илбиһинэн, тугунан сыаналыыллар батта. Сибиир сыыллар моҕойдоро, угуттаммыт улуу өрүстэр. Аллаах аллан, аатырбыт Анкара, битийэр битиим, бүтэй Бүлүү, илгэлээх Иртыш, омуннаах Об, өкс Өксөөр Өлүөхүмэ халыан халыма уонна сүгүрүйэр сүтэбэбит үс үөстээх Өлүөнэ. Эһиги устаҕыт устуоххут, сиртэн халлааҥҥа талаһа, ардыгар айанньы таалыгар арго баарыһын киириэххит, ардыгар тырыттар очуостан айыыт тааһынан тамныаххыт, ардыгар тоһуттар мууһунан Осирис араҥаһын тутуоххут. Бу манна кинилэр бу барыта случайно киирбит образтар буолбатах. Бу манна наһаа элбэх итэҕэл киирэр. Бу айымньыга холобурга ити классическай христианскай итэҕэллэр да былыргы египетскэйдэр даже манна нуучча былыргы итэҕэлэ саха былыргы итэҕэлэ бу кинигэҕэ бүүс бүтүннүү барыта киирэ сылдьаллар. Өссө биири бэлиэтээн тылдыым эрэ. Лена бу аллара сноскалардаах чиһэм ити Асири сиҥин диэн Манна буоллаҕына кини наһаа таба аҕыйах сахалыы тылынан ис хоһоонун арыйар. Бу холобур ити Осирис диэн кимий? Холобур да үчүгэй баайдык сноскалара сахалыы өйдөнөр баҕайытык, боростуойдук. Это тоже мудрость. Батта Биһиги олохпут били туохтара символлара буолбут син биир туохтар бааллар, ол олор манна киирбиттэрэ. Ол сэнэ манна символ наһаа элбэх боеннига. Холобурга биһиги Парижы тугунан билинэбитий да? Париж, Париж, ыра куорат, симэнэр Шанель өҥүнэн. Шанель өҥүнэн кыдьык симэнэр баттада. Таптал содуомун лириктэрин Пиаф ырыата дуоһутар. Биһи Пиафнан билэбит да кини. Эбэ өссө тохтоон онно Мерлин Монро бар. Папа пуу диэнэ ровно үчүгэй баайдык өссө уоһун Уоһун маны пуу диэбитэ хараххар көстөн кэлэр. Кини оннук Эйфель тимир мэҥэлэрин Лувр үйэтэ атааннаабат Гюго генийин соборугар Дюма талаана дьаарбайар Париж түбүктээх түүннэрин аньыыларын суйбаппын аанньал уутун арыйар атын түүлү дьүүллүүбүн диэн. Холобурга итини оҕолор ыланнар бу бэйэлэрэ хайыахтарын сөп буоллаҕа дии. Син биир кинилэргэ билигин ол Шанель да, муода, ити туох, аха, бүүс бүтүннүү барыта син биир баар буоллахтара дии батта. Ол гынан баран бу холобурга тиим Мин уруйбуппун бу көрө образтар өйдөбүлү кэҥэтэллэр диэбит. Как раз туохха туохтан аҕа ырыата лир сорунан төлөнөр диэн 61 страницаҕа. Туохтан оҕо майгыта Гамлет хаана хааннанар. Кунница да романа содур балта аанньалтан улуу Картье сиэнин тэйитэр тиэхэтэ дуу диэн холобур ити премия баайдык олин уобарастар өйдөбүлү кэҥэтэллэр диэн. Элбэх. Онуттан тиһэҕэр поэттар диэн хоһоонаахпын баҕарабын. Бу манна баар хоһоон киирбитэ. Онон арааһата остуолбутун түмүктүүбүт буолуо да. Или ыытааччыларбыт дуу хайыыллар Атын ыалдьыттарбыт атын айымньылары. Аахпыт буолаайыннар. Корсуннаах айымньыларыгар эмиэ бэйэҕит санааҕытын үллэстиэххитин сөп. Айымньылары. Ону буола маннык дии саныыбын. Биһи булаана библиотека үлэлиирин быһыытынан бу Елена Еленаны буллаана Николаевнаны буллаана Корсунга библиотекаҕа педагогическай институкка үлэлээбитим. Библиотека иннинэн студеннарбытыгар ыҥыран көсүһүннэри тэрийэр этибит. Ону үчүгэйдик кэлин кэпсээн-ипсээн оҕолору кырдьык кинигэҕэ туохтаан кинигэ чугаһа кинигэҕэ чугаһатан суруйааччы буоларын буоларын бу туохтаан биллэрэн биһи быыстапкайын оҥорор этибит. Иннинэн мин итинник диэн кини айымньытын бэйэм лично буолбакка өссө студеннарга ол көрдөрөн иһитиннэрбит буоламмын эмиэ оннук саныыбын. Үчүгэйдик чугастык. Аны туран буола маннык диэн баар. Мин буола бүгүн биллэриини бу сырда көрдүм ыҥырыыны. Онно буоллаҕына мистика диэн тылы иһиттим. Ону буотан атыннык санаабытым. Бу кинигэ хайдах буоларын төрүт билбэтэх буоллаам дии. Ону буолан этиэхпин баарбын кини отон үлэтин хамнаһын иһин ыраахтан да буоллар көрө истэ сырыттаам дии. Эмиэ биир мистическэй кинигэлээтим дии. Чараас. Ол кинигэни просто эмиэ этэргэ дылы биир тылынаахпыппын наһаа өйдүүбүн. Ол кинигэ мин аатын оччо өйдөөбөппүн. Ол гынан баран обложкатын наһаа өйдүүбүн. Чараас, глянцевый этэ. Хоноһо хомуурунньук. Дьэ, дьэ, дьэ. Онно Э, хоноһо хоноһо. Э, инни диэн буолбатах. Хоноһо хомуурунньуга. Э, оннук диэн да. Ол кинигэни наһаа үчүгэйдик аахпыппын наһаа өйдүүбүн. Ону хайдара онно сыһараммын оннук быһыылаах буолуо дии санаабытым. Онтон бу Антонина Петровна наһаа үчүгэйдик ырыппытын. Ырытта бардын. Иннинэн потом потом тугунан по полочкам ууран биэрбитинэн бу кинигэни кинигэ онтон бу вскользь ылан көрдөхпүнэ библиотечнай хараҕынан көрдөхпүнэ ой бу кырдьык Гомертан саҕалаан ону этэбинэ өссө манна дьигинэн биир эмэ оҕо дипломнай курсовой суруйуон сөп потому что хас биирдии геройдарын ыллын эрэ бу киһи бу Гомер диэн баран курсовой ботаны көрдөхпүнэ диплому кытары Ото вот дипломнай ой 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 алдьархай элбэх геройдар ону бартын Мээлэх ааҕаһын через скобку через запятую хурулуу буолбатах бу киһи сыаннаһын билэр киһи Бу киһи бу аны ровно ол главаҕа сөп түбэһиннэрэн бэйэ бу улахан диэн маастар үлэтэ диибин кырдьык народнай суруйааччы буолбутун биһи наһаа таатталар үөрэбит потому что кини туох буолла дии чөркөөхтөргө билигин биһи хайдах ханыыр этибит оо уруку народнай суруйааччыларбыт барыта урукуттан урук оннук буолла диэн биһигиттэн таҥастахтары тааттаттан ааҕан ааҕар этибит Платон Алексеевич Ойуунускай Амма Аччыгыйа, Эллэйбит, Суорун Омоллооммут, киммит Амма Аччыгыйа, Эллэй. Ол Алампа Сопронов Неустроев диэн ол вообще классик. Основатель. Бидетергалы таҥараларбыт буолаахтара дии. Онтон бұл бэйэбит бириэмэбитигэр буолар бу Амма Аччыгыйбыт игин буолаахтара дии. Оны күргүөмүнэн улахан суруйааччыларбыт, көһөҥө суруйааччыларбыт Оттон билигин бу биһиэхэ бу кини ааныста диэхпитин сөп таатталарга баар суох суруйааччыбыт диэн буолар. Билигин буола көрөбүн ээ. Мин одноклассниктар диэн группа бар маннык кэпсэтээччибит. Дьэ ой билигин ой диэн буолбата ой диэн куһаҕан тыл ээ туга суох не к месту эттим. Туох диэн суруйааччылар таххан хан эрэллэр диэммин. Билигин Анатолий Слепцова ааҕабын ымыы үчүгэй бааты суруйар эмиэ биир поэт баар буола сылдьыбыт баар айымньыта хаалар буоллаа дии. Чуол курдук итинник хуолаһааччы диэн эмиэ буолан сөп кинини диэхпитин сөп. Ону потом чугас билэр кыыспыт бу аттыбытыгар были туохтаабыт улааппыт кыыспыт бу билигин кэлэн бу норуот суруйааччыта буолбута наһаа үчүгэй. Онно биһи астынабыт, үөрэбит-көтөбүт, уонна былааны киэн туттабыт. Сөп. Диэбин этиэхпин баарабын. Уонна туран буоллаҕына туох диэхпин сөбүй? Уонна буоллаҕына инньэ диибин. Маны өссө биһи оҕо сиэн ааҕыта диэн буолбатах. Бу маны өссө научный үчүгэйдик ырытыахтарын наһаа баҕардым, потому что оһуобай элбэх дьоруойдаах. Ол дьоруойдар. саҥаларын иҥэлэрин уонна өйдөрүн санааларын бу мантан киһи били сыана быһыан сөп диэн ити барытын хөрүөпкэ этэн кэбистигит онно мин эмиэ иһиэхэ сыстан онно уже бу маннык санаалаахпын диэн этиэхпин баҕарабын. Бу Валентина Ивановналыын туохха Ужас. Ити муннуктан кыһыл туох садаҕа уол таҕыста дьижибит Оту бутта куттанынан дьака түгэрби куорҕаммыт диэн суулана бараммыт икки утиаабыт. Бэйэбит кэпсээбититтэн бэйэбит айыммыт айаат туйаҕын бараммыт оннук этибит. Онон бу Лена били биир уратыта диэн киһи буолан таҥыллан суруйааччы Бэтэ ким маннык хайаата даҕаны сразу көрөн көрүүлэнэн киирэн барар. Оннук туохтар. Таһыттан үөрүүлэр таххырдылар наһаа Таххаммыт онно били батарея маннык туга бар. Турба. Трасса трасса. Батарейда. Ыйдаҥа кэн онно ыччаккаһын олорор ыйдаҥа. Уонна диэти ол ыйга туох баарын дьону киэн угутуубут. Фантазиябытын онно уже история айыллан киирэн барар. Бүгүн. Онон этэргэ дылы киниэхэ аҕалбыт туораһалгыы кэллэ даҕаны уже этиттэрэн киирэн барар. Онон дьүөгэлэрин туохтаҕына омуннаабакка хайаабакка харыстаан тураммын ааһан көрүүлээх онон этиттэриилээх этиттэриилээх хоруйааччы. Бу ааттар Ити Софокл да диэтибит, Гёте да диэтибит, Дюма даҕаны диэтибит. Кинилэр именно бу баска, бу кэрчиккэ ыҥырыллан кэлэллэр. Киире атын сиргэ киирбэттэр. Именно бу манна киирэллэр. Уонна бэйэ-бэйэлэрин кытта хаһан эрэ ситимнээх илдьибиттэрин онно ситимнэспиттэр. Помнишь, Валя, биһи библиотекабыттын Маганскай переулокка сыалай биир хос онно бары тураллар этэ Ол барыта били тыа библиотекатыгар мээнэ суох этэ. Ол библиотека ону сотору били эдьиийбит дьаһайдаҕына барахсаттар ыламмыт быыллыыбыт. Быыллыыбыт уонна мээнэ туппаккын олох бэрээдэгин Ону хайатахпытына уже барытын аахпыт буолар. Аны бу кыыс боллоҕуна бииргэ төрөөбүттэрэ ити убайдара Васюктаах диэн сүрдээх олох кинигэ оччолорго кинигэ аҕыах буолла мээнэ. Биссиилээх блокной буоллаххына хайыыгын. Ону кыыс сүрдээх үчүгэй кинигэлэри ол убайбыт мин Васюк аҕаларын өйдүүбүн. Оо, ону ас-үөл аҕалар. Ону бу кыыс буоллаҕына, ол ас-үөл үрдүгэр олох кыһаммат. Сразу ол кинигэ үрдүгэр. Турук кинигэ суох буоллаҕа дии. Убайдара, бииргэ төрөөбүттэрэ ити боллоннор боллоон. Былыргы оҕолор бары кинигэлээх сыталлар. Көссө күссүбүттэр даҕаны олох били кэргэн ылы бука бара. Оннук маннык диэн. Дьэ, илии барахсаттар. Онон бу этэргэ дылы уже эрдэттэн хоруй диэн таҥыллан кэлбит. Чэ, спасибо. Бүттүүп быһылаахта. Бүгүҥҥү маннык истээччи быһыытынан А, истээччи быһыытынан кэлэллэр. Доҕуйа олоробут. Онтон Истээччилэр баларга истиэххэйиҥ. туһаайыахха буоллаҕа дии. Туһаайыахын олор. Манна били этэргэ дылы киинэ. Улахан сериал киинэ. Ханнык баҕарар жанр этэргэ криминал, криминал, драма драма, туох бар барыта баар. Онон Биир бу кинигэни тутан олорон история туох чисто киирэр буоллаҕа дии. Мин ити хайдах эрэ араас көмүс туһунан кэпсээн киирэн барбыттар. Харахпар Николай Якутскай төлкөтүн туоҕа киирэн кэллэ. Көмүстээх үйэ. Ол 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 хайдах эрэ эмиэ манна көстөн Ол ону сиитэрээһин курдук билигин ааҕын мээнэ балардаабаккын да Чэ күндү ыалдьыттарбын уонна туохтары көрөөччүлэри, ааҕааччылары бу кинигэ дьиҥнээх презентацията тоһотору кэминэн буолуоҕа. Хайаатахпытына холо буллахпытына уонна хайаатахпытына биһи быйыл наһаа улахан трагедияланныбыт, ол иһин хайда эрэ кини болҕомтоҕо ууруллубакка сылдьар. Ол гынан баран хайыаҕа, бу таккыбыта хаҥа буоллаҕа дии. Инньэ гынан презентациятыгар барыгытын ыҥырабын, кэлээрин таҕыстым. Бүгүҥҥү кэлбит ыалдьыттарга улахан махтал уонна билэн турар Лена Куорсуннаах улахан улахан махталбытын тиэрдэбит. Спасибо. Барыта этэҥҥэ буолун.